Сөздің анасы болар айқын, жұрдым оны жөнімен бағалайтын. Армысың, аманмысың, ардақ делім, асабыға қамақшытып қарамайтын. Өздері қалшындасып сөйлегенде, сөздері сүйегіңді жаралайтын. 30 күн ұлан асыр тойын жасап, 40 күнде қызыға тарамайтын. Құй дегенде қуғастар домалайтын. Қазақ елі, ассалауму алейкум. Тәкәппәр дүние бізге де бір қарашы, танимысың сен бізді, біз қазақтың баласы, біз қазақтың баласы. Рахмет, бір базардан аяқ киіміз деп көрсетсін. Тақтырмен бармаңыз, ешкім шықпайды сізге. Жақсы бейдер, мейе жанаған жақыннан көріп шок болып жүрмесін. Де, жайдыңыз. Қанат ағамыз ба? Қойсыңыз, жайдыңыз кер жоқ. Весі де, нен қандай мақсатпен беріп жатқан білмейміз ке? Сізге берден, ау! Біздікілер адам өлшеп шығай енді бұл. Ол дейді! Жақсы қайғылы қайжан екен ұқпап жүр. Ішінен расчет жасап жүр анайсың ғой. Билек пен әзір қалғандар келді, аға айымдар осында. Жата ел қатты ма, жемей отырмын. Қалай бөкке бақына кісілерді қалдырды. Құрметті ағайындар, тойдың өтуі бір жағы бізге байланысты болса, бір жағы өзіңізге байланысты. Бір жағы өзіңіз сылау ма? Ой, вот так раз.
еще жаман деп кетеді екен қазір. Некрасивейшая. Это сонда ёбас. Ну, нечего не сказать. Ну, все секретные мифочки. Все секретки вообще подшёл. Охтану мне ведь ухну, брат, чак сминем отсюда. Просто у нас же пахра и пара же трожи. Весь туман, когда руль тебя всё хочет. А нас в лесу в первом усекнули. Здесь да, ага. Здрасте. Нервы на меня. Это ваша жена? Ой, вам не повезло. Шалқаймайсыз, шалқай кесіп, айтып кетті. Бағарыңыз. Өзі әйелі қойына келгенсіз деп кешіп. Шалқай кетті, шалқай. Қай жерде жүрсе де жүрегі шығыстан соғатын Аханов Ернар деген мен болам. Қалымен тәуіп кетсен, әлі білейміз, шай ішеміз. Ол шайды бірақ әркім өз үйінде ішетін болады. Қазақтың тойы бітпейді, қазақтың тойы мәңгілік. Келесі тойда кездескенше, сау, саламатты болыңыздар.